God is good all the time. Amen. Hallelujah. Mga maninugitang mga pagiging na mga diha sa presensya sa atong buhay ng Diyos. Hallelujah. Oh, Ria Baba Mahaya Sika Raya Shandi Handa Raya Sika Raya Shandi Ria Baba Mahaya Sika Raya. Oh, Ria Baba Mahaya Sika Raya Shandi Handa Raya Sika Raya Shandi Ria Baba Mahaya Sika Raya. Handaraya Sikaraya Shandi, O Ria Baba Bahaya Sikaraya. Amahan niya lang ito na niya kami nga nagapasalamat sa imong pagkamaayo, Ginoogad, nga ikaw ang Diyos na tumuran, Ginoolod God. Hallelujah sa among puso, kabastog, bisan pa Ginoo sa imong pagtagbo, sa tanan namong mga paginahanglan. Salamat, salamat Ginoogad sa imong grasya, nga ikaw Ginoo ang Diyos nga mga panimuhat, pagatubang sa among mga pag-ambo, Ginoo. Wala kami mahimo sa among kaugalingon, apan among ginasalig diha kanimo. Nagatuog kami nga ikaw ang Diyos nga mga panimuhat sa matag usa ka namo, Ginoo. Salamat, Ginoo, bisan pa sa imong pagpadayon, sa pagpasaylo, sa tanan namong mga kalampasan. Salamat, Ginoo Lord, sa di ka among isugilon ang among mga sala. Ikaw, Ginoo Lord, ang Diyos na mapinun-anon nga nagahilo o nagapasaylo sa tanan namong sala, Ginoogan. Salamat sa imong grasya, Lord. Wala kami Ginoogan ipasigampo, wala kami bayaw, Ginoogan, kung dili ang imong ngalang Jesucristo, Ginoogan. Salamat sa imong pagtabon, sa imong alipniling dugo, yun ang minatugyan, ang tibuong panimahon na mo karon nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga mahimaya. Kinintanan ang ginaampo, iya lamang sa pangalan sa Ama, Anak o Espiritu Santo. Amen.
Shande, Antaraya Sikaraya Shanderia Bababahaya Sikaraya Alia kami ngayon pasalamat Ginoo Amahan nga langitod Ginoo God Lord nga ikaw lamang Ginoo ang Diyos nga maymaya ikaw lamang ang Diyos nga angayan ako dawat sa among mga pagdayi sa among mga pagsimba Ginoo Lord God ikaw ang Diyos nga dadawat ining tanan Ginoo God nasama sa uot ng sekso salamat Ginoo Lord hallelujah nga ikaw lamang Ginoo ang angayan namong balikan sa lubong ng himaya di kami magapadayon Ginoo Lord God sa magtugyan sa among panibawang kanimo nga ikaw ang Diyos nga magalihok ikaw ang Diyos nga maghahatag ng katagbawan ikaw ang Diyos nga tuturan sa tanan namong mga paginahanglan sa among kalipay Ginoo God sa among kalinaw Ginoo Lord God ikaw ang Diyos nga magatakbo ining tanan Ginoo Lord God salamat Ginoo Lord sa imong grasya kanin among ginabalit diha kanimo ang dugo ug himaya iki para sa among ginaangko diha lamang sa pangalan ni Jesus amen and amen. Hallelujah. Mayong gabi sa tanan. Amen. Amen. O mayong gabi po sa atong mga viewers sa atong Facebook Live tonight. So, dalay ko na Ginoo sa atong mga kinabuhi, mga kaigsunan. So, mag-aato kita sa atong mga regular announcement, mga kaigsunan. Magpapadayon ng hapon ang ato ang midweek service. So, matag Wednesday na siya, mga kaigsunan. O magasugod na siya o 6:30 sa gabi. So, among gina-invite ang atong mga kaigsunan to come and join diri sa atong balay ng puanan sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kaya pulong sa Ginoo, mao man kini ang pagkaon sa atong espiritual ng budak. Amen? O kana ako tayo prayer meeting, mga kaigsunan. O karon na siya na gabi, matag Friday na siya. Same time ng gihapon, magasugod na siya o 6:30 sa gabi. So, kung naatay mga prayer request, prayer concern, pwede na ito itap. Ang atong dear Pastor Cynthia Marsales, para ka na maampuan mga kaigsuunan. Or pwede po mo mag-chat sa atong group chat, no, para ma-appeal po na sa mga personal prayer na ito, mga kaigsuunan. And, po tayo Sunday morning service, mga kaigsuunan. O magasugod na siya o alas 9 sa buntag. So, among gina-encourage ang matag-usa to come early dito sa balay ang puanan. Kaya mas maayon yun na magasugod kita na ang pagdayig ang ato ang pagpasalamat diha sa atong buhi ng Diyos. Amen? O gana po tayo Sunday online evening service, mga kaigsuunan. Mag-connect ang kita sa atong headquarters sa Toronto, Canada. O ginasend lang ang link sa atong group chat or pwede po mo mag-direct sa YouTube channel sa ato ang Toronto, Canada, sa atong headquarters. I-type lang ninyo mga kaigsuunan ang enfgc.org, mga kaigsuunan. So dito makita na to ang mga latest live broadcast dito sa ato ang headquarters, mga kaigsuunan. And naana di ay tayo YouTube channel, mga kaigsuunan. So kung wala pa po nakasubscribe sa ato ang YouTube channel, pwede ninyo i-type ang ENFGC Davao, mga kaigsuunan, para ma-update mo sa mga latest na live stream sa ato ang simbahan. Or pwede po mo maka-watch later or review sa mga preaching sa ato ang mga pastor. So, maura ka to, mga kaigsuunan, ang atong mga regular announcement. So, para sa atong additional announcement, mga kaigsuunan, on October 19 to 22 will be our Believers Retreat, mga kaigsuunan. So, venue ani sa ato ang Believers Retreat, na dito sa Sunny Point, mga kaigsuunan. So, sa mga wala pa naka-register, pwede mo makapa-register sa ato ang Sister in Christ, kay Sister Chantal Grace Cabual. Or for more queries, mga kaigsuunan, pwede ninyo siya itap o lang ato ang Dear Pastor Cynthia po, mga kaigsuunan. And October 23 to 26 will be our International Convention, mga kaigsuunan. So, ang venue mga kaigsuunan dito sa Soto Grande,
No, so naay changes ana the venue ana. So for more inquiries lang gyapon pwede na to itap no si Sister Chantel ana o ang ato ang dear pastor Cynthia Barsales mga kaigsuunan. So maura to ang ato ang mga announcement mga kaigsuunan. So karong gabi mauman kini ang ato ang corporate prayer mga kaigsuunan. So among gina-invite ang matag usa no to join us no sa ato ang prayer meeting tonight mga kaigsuunan. So akong gidadawan ang ato ang blessed and favor no sister in Christ, Gentle Grace Cabual para sa pag-lead sa ato ang prayer meeting. Amen. Praise God. No, so tonight is our privilege na to pray no, para nila sa atong na Diyos. So karon pa lang let's include sa compare items ang ato ang upcoming event no, sa October 19 to 21 sa atong retreat and October 22 to 26 sa atong international convention. No? So among ginawahag ang atong mga igsuunan na include yun nato na sa atong daily prayer because we need back up no, sa mga prayers sa ingana. No? Mas dito yun tanan kita po para sa successful ng event na to for this coming October, and let's include also sa compare items si Sister Christy, no, the first cousin of Karen nung operahan yesterday po sa iyahang speed recovery. So sige, mag-add po kita sa mga places where we can focus on praying. Let us start. Hallelujah. Karababaya karadasya rasi, karababaya karadasya rasi. O halala karababaya karadasya rasi, karababaya karadasya rasi, karababaya. O halala karababaya karadasya rasi, karababaya karadasya rasi. Heavenly Father, Lord, hallelujah. Karababaya, we acknowledge your presence in this place. Father, O God, karababaya karadasya rasi. O Holy Spirit, Lord, ikaw magalihok, Ginoo sa matag-usa ka na mo. Karababaya karadasya rasi, karababaya. O halala karababaya karadasya rasi. Hallelujah. Lord, we pray for O God this morning, Lord, shall anoint our lips, your God, in praying, Father, hallelujah. O karababaya karadasya rasi, our Heavenly Father, we hallowed be thy name, hallelujah. Karababaya karadasya rasi, Lord, we pray this evening, Father, O God, ikaw, O Diyos, magalihok sa matag-usa ka na mo, Lord God. Let your Holy Spirit, Lord God, fall on us, Father God, hallelujah. We acknowledge, Father, O God, your presence, Lord God. We acknowledge, Lord God, your goodness in our lives, Father God. And Lord, this evening, you know, we lift your name on high, Father, O God. We glorify your name, Jesus. We adore you, Father God, hallelujah. O karababaya karadasya rasi, karababaya karadasya rasi, Lord. Tonight, Father God, we hallow your name, Lord God, that you are our Jehovah Shidkinu, Father, O God, the Lord, our righteousness, Heavenly Father, Lord, ikaw mag-anoint, Lord God, sa among kinabuhi, Lord God, our lips, Lord God, our mind, Father, O God, our heart, Father, O God, yung kinitanan aspekto sa among kinabuhi, Lord God, there is righteousness, Father God. Lord, we pray, Father, O God, ikaw, Ginoo, maghahatag ka ng, Lord God, yung kinabuhi, Lord God, na naagin makita ang kahayag, Father God, hallelujah, karababaya, karadasya, rasi, karababaya, Lord, teach us, Father, O God, on how to walk, Lord God, in holiness, Father, O God, on how to walk in righteousness, Father God, karababaya, karadasya, rasi, Lord, tagala ka na mo, O Diyos, ang pagiging self-righteousness, Father, O God, na Lord, ikaw ang may pataas, Father God, that Lord, more of you, Lord God, and less of us, Ginoo, sa mong kinabuhi, O Diyos, karababaya, karadasya, rasi, O karababaya, karadasya, rasi, karababaya, karadasya, rasi, karababaya, Lord, we honor you, Father God, for you are our Jehovah Makadesh, Father God, Lord, you are the God who sanctify us from all our unrighteousness. Lord, right now, Father, O God, we submit ourselves diha kanimo, O Diyos. Lord, we surrender, Lord God, ourselves diha kanimo, O Diyos. Lord, nagapangayo kami, Lord God, o kapasayloan, Lord God, karong gabi, Ginoo, kung naaman may mga sala, Lord God, na nabuhat, Lord God, in secret, Lord God, mga sala, Lord God, na nabuhat, pinaagi sa mga action, Lord God, sa baba, Father, O God, even, Ginoo, sa muna-huna, Lord, ikaw, Ginoo, mag-sanctify ka na mo, O Diyos, in the name of Jesus. Lord, take away, Father God, everything, Ginoo, na mo'y makahinder, Lord God, sa mga intimacy diha kanimo, O Diyos, in the name of Jesus. Lord God, everything, Lord God, even our behavior, Lord God, our characteristics, Father, O God, kung naapaman ka na mo, Ginoo, ang mga butang, Lord God, ang mga pamatasan, O Diyos, kung wala ka nalipay, Lord, help us, Lord God, to surrender everything diha kanimo, O Diyos, because, Lord, we don't want, Ginoo, kini ang mahimong hindrances, Ginoo, sa mga pag-alaga diha kanimo, in the name of Jesus. Usha karababaya karadasya, rasi karababaya karadasya, kasi Lord, sanctify us, O God, by your word, Father, O God, that Lord, let every word,
nga mong matunggan, Lord God, will encourage us, Lord God. Let every word, Ginoo, nga mong paminawan, O Diyos, it will continue, Lord God, to penetrate in our heart, Lord God. Na Lord, tanan nga mong mga natunggang, Lord God, na tunan, Ginoo, nga pulong gikan diya kanimo, Ginoo, pinaagi sa mong mga pastors, Father God, Lord, hindi nga mga seed, Lord God, it will continue to grow, Lord God, in bear fruit sa mong kinabuhi, O Diyos. O siya karababaya karada siya na si Lord, ikaw magapasaylo, Lord God, sa mong mga kaisuunan, Ginoo, nga nangayong pasaylo diha kanimo, O Diyos, Lord, accept us, Lord God, to your kingdom, O God, hallelujah. O siya karababaya karada siya na si Aaron kami, Ginoo, na Ginoo ka ng putli, Father, O God, na paglakaw, O Diyos, in the name of Jesus. O siya karababaya karada siya na si karababaya karada siya na si Lord, we declare, Father, O God, that you are our Jehovah Shammah, Lord God, that Lord, you are always there, Father, O God, you are always there for us, Father God. Lord, dagan salamat sa iyong protection, Ginoo. Whether we are near, Lord God, whether we are far, Father God, Lord, ang iyong protection, ang iyong guidance, kanunay, Ginoo, nga nag-aabot ka namo, Ginoo, kanunay, Ginoo, nga iyong ginapakita ka namo, O Diyos. Lord, thank you so much, Father, O God, for not forsaking us, Lord God, even, Lord God, for not abandoning us, Father, O God. Thank you, Father God, for always, Lord God, keeping us, Lord God, in the right path, Father God, karababaya, karada, shararasi, O karababaya, karada, shararasi, Lord, you are our Jehovah Shammah, Lord God. Lord, thank you, Lord God, that you direct us, O God, into the right path, Father. Lord, thank you, Lord God, for the light, Ginoo, kanunay nimo, Ginoo, ang ginapakita ka namo, Father God. Lord, thank you, Lord God, for always reminding us na mahimo ki, Ginoo, the salt and light, Father God, sa mga people that surround us, Father God. Karababaya karada siya, rarasi, o karababaya karada siya, rarasi, allow, Lord God, the Holy Spirit, Father God, na mag-manifest sa mong kinabuhi, Lord God, na makita ang kahayag ka namo, Father God, so that wherever we go, Lord God, makita ka namo, Lord God, ang imuhang image, Father. Makita ka namo, Lord God, ang pamatasan, Ginoo, kasama diha kanimo, O Diyos. Lord, we pray, Father, O God, that you will continue, Father, O God, to teach us, Lord God, to bear the fruit of the Holy Spirit, Father, na makanunay, Ginoo, na makita ka namo, O Diyos. Lord, in the name of Jesus, let the fruit of the Holy Spirit, Lord God, can be seen in us, Father God, in the name of Jesus. Kung naaman, Ginoo, ang mga butang, Lord God, na naglakaw, di nga sula ka sa tarong, Lord God, Lord, ikaw, Ginoo, mag-correct ka namo, in the name of Jesus. Usha karababaya karada shara, si karababaya karada shara, si karababaya karada shara, si Lord, we glorify your name, Jesus, and we declare, Father, O God, that you are our Jehovah Shalom, Father. Lord, we thank you, Ginoo, sa kanunay na paghatag ka ng kalinaw, Father God. And Lord, there are times, Lord God, na naaming, Ginoo, mga worries, na Father God, mga ganaganin di kagulaan, Lord God, na Lord, even in finances, Lord God, in every area, Father God, Lord, thank you so much for giving us peace, Father God, to lean on you, Lord God, a kind of peace, Lord God, na sa imo lamang namo madawat, Lord God, sa imo lamang namo makita, Lord God, dagan salamat, Ginoo, na kanunay ang imo ang pulong, Lord God, nagpa-remind ka namo, Lord God, even pinaagi kay Paul, Father God, nga, Lord, kung saan man namo, Ginoo, ang bahandig sa kalibutan, kumawala ang mong gugmaliha, kanimo, Lord, dagan salamat, Father God, sa kalinaw, imo gihatag, Lord God, pinaagi sa iyong anak, kabutang, Father God, Lord, dagan salamat, Ginoo, na dili ni angay mag-uo, Lord God, even, Ginoo, sa tanan area sa among kinabuhi, Lord God, it might be, Lord God, financial, it might be emotional, it might be, Father God, physical, Lord God, it might be sa asa may area, Lord God, because, Lord, ikaw naghatag og kalinaw ka namo, Ginoong Jesus, ikaw naghatag og assurance ka namo, Ginoong Jesus, na Lord, ikaw kanunay, Ginoo, magahatag, Lord God, og kalipay ka namo, Lord God, thank you so much, Father, even we declare, Father, oh God, that you are our Jehovah Rufi, Lord God, that Lord, you are our great decision, Father, in the name of Jesus. Lord, we pray right now, Father, oh God, kay Sister Christine, Father, oh God, sa first kasi ni Karen, you know, that Lord, we pray for her speed recovery, you know, cancer operation in the name of Jesus. That Lord, ang kayang operation, Lord God, sa brain, Father, oh God, it will not spread, Father, oh God, in the name of Jesus. Lord, we pray, you know, isang sa iyang kinawi, Lord, gira siya balik niya kanimo, O Diyos. Lord, ikaw, Ginoo, magatawag sa iya, balik sa imong presensya, Lord, tagayin siya o kauhaw, tagayin siya, Father, O God, kauhaw sa imong ang pulong, Ginoo, kauhaw sa iyang presensya, Lord, kaya kanimo, O Diyos, na Lord, kanunay kaniya pagitaw sa iyang kinabuhi, in the name of Jesus. Hallelujah, siya karababaya, karada, syarara, si Lord, in the name of Jesus. Walay gawumiyag ka ng yawa, Lord God, na magaguba sa iyang physical alawas, Lord God, even, Lord God, sa iyang spiritual, Lord God, na kinabuhi, Father God, in the name of Jesus. Hallelujah, siya karababaya, karada, syarara, si Lord, kuna siya Ginoo sa imong gugma, O Diyos, karababaya, karada, syarara, si
Lord, even I pray, Father God, so sa Pastor Gathering, Ginoo, ni Ate Love, Lord God, in the name of Jesus, nga Lord, ang sa iyang operation, Ginoo, nga naagid kanunay, Lord God, ang iyong paghatag, Lord God, o complete healing diha sa iya, Lord God, nga Lord, dili na mag-grow, dili mag-spread, Father God, kung usama ng tumor na nakuha diha sa iya, in the name of Jesus. Lord, ikaw, Ginoo, mag-bless iyang life, Father God, right now, in the name of Jesus. Lord, ang kanang iagihan sa tahi, Lord God, sa operation, Ginoo, nga Lord, it will heal, Lord God, completely, Father God, no complications, Lord God, no infections na may tabo, Father God. And Lord, I pray, Father God, as she continue, Lord God, to have faith, diha kalimo, O Diyos, ikaw, Ginoo, mag-aayon diha siya, Lord God, even sa uban ni Dane, Father God, in the name of Jesus. O siya karababaya karala siya, si Lord, even I praise to you, Father God, kay Sherwin, Lord God, the Lord, sa iyang liver, Lord God, sa iyang sugar, Lord God, in the name of Jesus, the Lord, wala rin gawong agyawa, Lord God, to destroy his physical body, in the name of Jesus, that Lord, as you continue to use him as your vessel, Lord, ikaw, Ginoo, maghahatag, Ginoo, may panlawas, diha sa iya, Lord God, in the name of Jesus, from head to toe, Ginoo, walay gawong agyawa, Lord God, to destroy him, in the name of Jesus, more especially, Lord God, spiritually, Father God, karababaya, kararashararasi, o karababaya, kararashararasi, karababaya, kararashararasi, Lord, even kay Nanay, Lord God, Lord, I pray, Father God, diha sa iyang eyesight, Father God, Lord, I pray, Lord God, for the complete healing, Lord God, diha sa iyang vision, in the name of Jesus, Lord, walay gahong si Satan, Lord God, to use, Lord God, any kind of sickness, Lord God, diha sa iyang vision, in the name of Jesus, Lord, ikaw mag-aayo, Father, O God, hallelujah, in the name of Jesus, that Lord, the ointment, Lord God, the medicine, Ginoo, nga iyang ginagamit, it is just only an instrument, but Lord, you are her true physician, Lord God, and I declare, Father, O God, you ensure everything to her, Ginoo, nga sa iyang faithfulness, Lord God, ikaw mag-aayo diha sa iya, Lord God, Lord, hear her prayers, Father God, in the name of Jesus, from head to toe, Ginoo, walay gahong si Satan, Ginoo, nga magaguba, Lord God, sa lawas, sa pastora, in the name of Jesus, even kay tatay, Father God, even kay Uncle Chico, Father God, in the name of Jesus, ikaw, Ginoo, mag-aayo, Lord God, silang kaluwasan, Lord God, kalon sa ilang mga kalawasan, Ginoo, na kanuna, Lord God, ang himso, Ginoo, nga ilang pagabatiran, Lord God, that there is new restoration, Lord God, physically, Father God, in the name of Jesus, o karababaya, karadasara, si Lord, kung namang imang kaisunan right now, that praying for healing, Lord, extend your hands upon them, Father, O God, and we pray, Lord God, for answered prayers, Father, O God, sa ilahan, Lord God, kanang kalawasan, Lord God. We pray for healing upon them, Father God, that Lord, you will hear, Lord God, their prayers, Father God, in the name of Jesus, hallelujah. And Lord, we declare, Father God, that you are our Jehovah Jireh, Lord God, that Lord, you are our great provider, Lord God. Lord, we declare, Lord God, that provision shall be seen, Lord God, in our lives, in the name of Jesus, that this year of conquest, Lord God, we will live a victorious life, Lord God, in our finances, Lord God, in our physical, Lord God, emotional, mental, Lord God, above all, Lord God, a year of conquest, Lord God, in our spiritual living, Father God, in the name of Jesus. Hallelujah, siya karababaya, karadasya, si Lord, we declare, Father, O God, ang kanang finances, Ginoo, ikaw magatubo ni Ana, Lord God, even in our, Lord God, sa mga blessings, amo ka nang ginabalik, diha kanimo, O Diyos. Lord, teach us, Lord God, on how to manage everything, Ginoo, imong ipiyal kanimo, O Diyos. Teach us, Lord God, to be contented, Lord God, sa tanang butang, Ginoo, imong ipiyal kanimo, and Lord, sa naagid ang kanang patience, sa pagpaabot, Ginoo, sa mga panalangin, Ginoo, imong gihataw, giandam kanamo, O Diyos. Kung siya karababaya, karadasya, si Lord, we declare for promotions, Father, O God, sa mga kaisuunan, Lord God, yung mga nagatrabaho in the name of Jesus. Lord, ikaw mag-promote sa ilaha, Father, O God, even we pray, Lord God, sa mga kaisuunan na yung mga negosyo, Lord God, Lord, ikaw mag-tagpo, Lord God, o mga customers and clients to them, Father, O God, so that they can be able to provide, Lord God, for their families in the name of Jesus. Hallelujah, siya karababaya, karadasya, si karababaya, karadasya, si Lord, you are our Jehovah Nissi, Lord God. Lord, you are our banner, Father, O God. No one, Father, O God, can touch us, Lord God. No one can destroy us, Father, O God, because you are our banner in the name of Jesus. Hallelujah. Shakarababaya karadasharasi, karababaya karadasharasi. In the name of Jesus, Satan has no power, Lord God, to us, Father, O God. He has no power, Lord God, to overcome us, Father, O God. Even our faith, Father, O God, in the name of Jesus. Karababaya karadasharasi, karababaya karadasharasi. Lord, ikaw, Ginoo, mag-ahatag ka na mo, Lord God,
God, o kanang adasig, Lord God, to stand firm, Lord God, in the midst of our trials, Lord God, in the midst of the giants, Lord God, na among pag-atubangan in the name of Jesus. Lord, you are our banner, Father, O God, in the midst of the storm, Father, O God. Usha karababaya karada shararasi, karababaya karada shararasi, uhalalaya karababaya karada shararasi. Lord, we pray, Lord God, that you are our Jehovah, Ruhi, Lord God. Lord, you are our shepherd, Father, O God. And Lord, right now, we pray, Father, O God, kung naman kay suunan, Ginoo nga nalayo, diha kanimo, O Diyos. Lord, biraha silang balik, diha kanimo, O Diyos. Lord, tagain ni Ginoo, kung kauhaw, Lord God, hallelujah, Lord, tagain ni Father, O God, kung kauhaw sa presensya, Lord God. Lord, give us the intimacy, Lord God, diha kanimo, O Diyos. Lord, ang among first love, diha kanimo, Ginoo, ikaw magaling new, Lord God, especially Ginoo sa mga kabataan. Lord, I pray, Father, O God, ikaw Ginoo magabanta, Lord God, sa among mga youth, Father, O God, sa among children, Lord God. Lord, preserve them, Lord God, for your glory, Father God. Preserve them, Lord God, for your kingdom in the name of Jesus. Hallelujah. Siya karababaya karada shararasi, karababaya karada shararasi. Lord, ikaw ang magbantay diya sa iya lang, Father God. Even, Lord God, sila spiritual na butang, Father God, in the name of Jesus. No weapon form of the enemy shall prosper against them, Lord God. Even, Lord God, in their faith, Lord, ilayo sila, sa bisan kusang mga temptation in the name of Jesus. Hallelujah. Siya karababaya karada shararasi. O karababaya karada shararasi, karababaya, Lord, ikaw Ginoo mag-bless, Father, O God, o mga tubang, Lord God, sa among mga pag-ampo, Father, O God, karababaya karada shararasi, karababaya, Lord, even as we continue to pray for ourselves, Father, O God, for our families, Father, O God, even for our church, hallelujah, Lord, ikaw magadungog kanamo, Father, O God, in the name of Jesus, hallelujah, Lord, as we continue, Father, O God, ikaw, Father, God, ang magpapatubo sa masag-usa ka na mo, Lord God. Even, Lord, I pray, Lord God, for myself, Father, O God, hallelujah, in the name of Jesus. Lord, ikaw, Father, O God, ang magpuot, Lord God, sa kong kinabuhi, Father God, hallelujah. Lord, I surrender myself, diha kanimo, Father, O God. Lord, I surrender everything, diha kanimo, Lord, kung naapang ang area sa kong kinabuhi, Lord God, that I need to surrender, Lord God, that I need to commit, Father, O God. Lord, help me, Lord God, to discover, Lord God. Help me, Father, O God, ikaw, Ginoo, ang Diyos, Lord God, na ako pag-lingkuran, Lord God, na ako pag-serve, Father God, karababaya, kararasi, karababaya, kararasi, halala, karababaya, kararasi, Lord, your kingdom come, thy will be done, Lord God, in my life, Father, O God. Lord, ikaw Ginoo ang masunod, Ginoo sa akong kinabuhi, O Diyos. And Lord, help me, Lord God, and teach me, Lord God, to walk, Lord God, according to your ways, Father, O God. And I pray, Father, O God, whatever Ginoo, kung sa kanyang giandam, alam ka na ko, Lord, it shall be prosper, Lord God. Ikaw Ginoo ang masunod, Father, O God. And Lord, tagaay ko Ginoo, kung natin with knowledge and wisdom, Father, O God, on how to materialize everything, Lord God, and how to put everything, Lord God, organize, Lord God, according to your purpose, Father, God, in the name of Jesus. Lord, thy kingdom come, thy will be done, Father, God. Even, Lord God, sa kinabuhi, Lord God, sa ako ang partner, Father, God, kay Sherwin, Father, God, in the name of Jesus. O karababaya ka na siya, karababaya ka na siya, Lord, Heavenly Father, surrender hindi kanimo, O Diyos. Lord, even, Lord God, ang iya, trabaho, O Diyos, ikaw magpatubo niya sa iya, Lord God, even Ginoo sa iya, health, Father God. I pray, Father God, ikaw pa magagamit, Lord God, iya sa iya, Lord God, pinaagi, Lord God, sa iyang pusog, Lord God, pinaagi, Lord God, sa iyang knowledge, Lord God, pinaagi sa wisdom, Ginoo, magikan iya kanimo, O Diyos, in the name of Jesus. Karababaya ka na siya, karababaya ka na siya, karababaya ka na siya, Lord, sa akong mga anak, Lord God, kay Sherwin, Father God, even kay Steph, Lord, I raise them up, diya kanimo, Lord God, I lift them up kanimo, O Diyos, na sila magadako, nga kahadlok, diya kanimo, O Diyos, na sila magadako, Father God, nga naagod Ginoo, kahadlok, diya kanimo, O Diyos, karababaya ka na siya, Lord, I pray, Father God, na dili mga bata, O Diyos, dili lamang mo dako, Lord God, with beauty, Lord God, with knowledge, but Lord, you will continue to grow, Lord God, with humility, Father God, in the name of Jesus. O karababaya ka na siya, Lord, no weapon form of the enemy shall prosper in their lives in the name of Jesus. Lord, sa ilang health, Ginoo, ikaw mag-renew kanuna, Lord God, kay Stephanie, Ginoo, Lord, from head to toe, Lord God, in the name of Jesus. Ikaw mag-aayo, Lord God, sa iyang physical na lawas, Father God, inside and out, Father God, in the name of Jesus. Even, Father God, kay Paul, Ginoo, Lord, tabuni siya sa mga habiling na dugo, Ginoo, no walay gamong ang yawa, Father God, kung step, Lord God, in his life, Lord God, even sa ilang pag-eskwela, Lord God, we declare success upon them, Father God, in the name of Jesus. O karababaya ka na siya, karababaya ka na siya, Lord, even in my
may family, Ginoo, sa pagkabato. Lord, I pray, Lord God, for their protection, Ginoo. Lord, ikaw, Ginoo, maghahatag sila, Ginoo, kung maayong panglawas, kanunay po, Diyos. Even kay Gainer Garcia, kay eskwela sa IELTS, in the name of Jesus, nga Lord, ikaw maghahatag, Ginoo, wisdom and knowledge kaniya, Ginoo, nga atubag siya, Lord God, sa mga interviews, Father, O God, ikaw, Ginoo, mag-direct sa iyang path, Lord God, padulong niya kanimo, O Diyos, in the name of Jesus. Kung siya karababaya, karada siya, rara si Lord, sa akong family, Ginoo, sa ating, Lord, kay nanay, Father God, kay tatay, Lord God, kay mama, O Diyos, sa akong mga kaisuunan, Lord, I pray, Father, O God, na sila, Ginoo, ikaw, makakatag, Lord God, o maayong panlawas, Lord God, Lord, sa among kanunay nga pag-share o gospel, diha sila, Lord God, Lord, may encounter kanila, Lord God, silang kinabuhi, in the name of Jesus. I believe, Father God, that nothing is impossible diha kanimo, O Diyos. Bisan na physically, layo sila kanamo, O Diyos. I believe, Lord God, that you're the power of prayer, Lord God, the power of your word, Father God, is walay ginapili nga lugar in the name of Jesus. Kung siya karababaya karada siya, rasik, karababaya karada siya, rasik, o karababaya karada siya, rasik, even kay Kuya Stephen, Lord, I pray, Father God, for his complete healing, Father God, in the name of Jesus. Even, Lord God, promotion sa iyang trabaho, O Diyos, in the name of Jesus. Lord, even, Father God, sa mga family, Ginoo, sa Tazo, Lord God, sa Compostela, Father God, sa Amsterdam, Lord God, even, Lord God, sa children ministry with the leadership of Sister Cindy, Lord, in the name of Jesus. Karababaya, karada siya na si Lord, bless the life of these kids, Father, O God, Elamisi, kay Tanya, Lord God, kay Sofia, Lord God, kay Anna, Jane, Lord God, kay Lloyd, Father, O God, kay Tetet, kay Butong, Lord God, they are reserved for you, Lord God, they are reserved for your kingdom, Father God, in the name of Jesus, ka Lord, makita, Lord God, ang mga bataan, Ginoo, ilang handlock niya, kanino, O Diyos, that Lord, you will bless, Lord God, even, Lord God, ang ilang kinabuhi, Lord God, sila pag-espera, Lord God, that they will not be the head, that they will not be the tail, Lord God, that they will always be the head, Father God, in the name of Jesus. Karababaya, karada siya, rasik, karababaya, o siya, karababaya, karada siya, rasik, Lord, we pray for the women's department, Lord God, under the leadership of Ate Riza, in the name of Jesus. Lord, ikaw mag-bless sa mga nanay, Ginoong Jesus, na Lord, tagain kanunay, Lord God, o ganaganing kalinaw, Lord God, kalipay, Lord God, sa pag-submit, Lord God, diha kalimo, even sa among mga partners, Father God, na mahimo kaning supportive, Lord God, sa among mga partners, Father God. Lord, we pray, Father God, ikaw magapatulong, Ginoo, sa women's department, Father God, that we will continue to grow, Lord God, and serve as a light, Lord God, even in this church, Father God, in the name of Jesus, even kay King Datoon, Lord God, as he continue, Lord God, to lead the next department in the name of Jesus. Lord, continue to bless his life, Lord God. Lord, dagan pa nga mga tatay, Ginoo, mga batindog, Lord God, to stand firm, Lord God, diha, Lord God, sa imong presensya, O Diyos. Lord, we pray, Father God, na taghan nga mga amahan, Ginoo, nga mag-volunteer, Father God, nga magpagamit diha kanimo in the name of Jesus. O siya karababaya karada siya, rasik, karababaya karada siya, rasik, o karababaya karada siya, rasik. Lord, even we pray, Father God, for the music team department in the name of Jesus. Under my leadership, Father God, Lord, ikaw maghahatag kanunay, Lord God, the spirit of humility, Lord God, inside the music team, Lord God. Lord, there is no division, Lord God, in the music team in the name of Jesus. Lord, heal every spirit, Lord God, that is not belongs to you in the name of Jesus. Lord, bless the life, Lord God, of Sheka, Lord God, of Yani, Father, O God, of Deya, Ginoo, kay Angel, Lord God, kay Nika, Lord God, kay Bianca, kay Tiro, Father, O God, even kay L'Oreal, Lord God, kay Tim, Lord God, even, Lord God, kay Sister Lynn and Ate Riza, Father God, kay Paul, Father, O God, even sa ako, Lord God, Lord, bind us, Lord God, in understanding, Father, bind us, Lord God, in humility, Father, O God, in the name of Jesus. Karababaya karada shararasi, karababaya karada shararasi. Lord, teach us always, Father, O God, that the true praise and worship, Lord God, is serving you, Father, O God. That the true worship and word and praise, Father, O God, is for committing our lives diha kanimo, O Diyos, in the name of Jesus. That, Lord, apart sa among mga talents and skills, Lord God, ang among kasing-kasing, Lord God, ang imong ginatanaw in the name of Jesus. Lord, prepare our hearts, Lord God, even for the upcoming convention, Lord God, na Lord, mabakit yun na mo, Lord God, ang kalipay sa mga practices, Lord God, na dili ang kakapoy, Father, O God. Lord, teach us a kind of heart, Lord God, na naadilino ang submission kanimo, O Diyos, even sa among pastor, Father God, in the name of Jesus. O siya karababaya karada sharada, si karababaya karada sharada, si Lord, I pray, Father God, for each family members, Lord God, in this church, in the name of Jesus, sa board members, Father, O God, Lord, I pray, Ginoo, for Uncle Chico, Lord God, together with his family, Lord God, siya mga anak, O Diyos, Lord, ikaw mag-bless niya kanila, Lord God, kay Ate Aileen, Lord God, kay
kay Kuya Cooper, Lord God, kay Kuya Ganggang, Lord God, together with their sons and daughters, Father, oh God, in the name of Jesus. Bind them in understanding, Lord God, in faithfulness, Father, oh God, and at your family, Lord God, sa matagpusa, oh Diyos, in the name of Jesus. Lord, walay division, Lord God, sa ilang pamilya, Lord God, in the name of Jesus. Even sa Versales family, Lord God, kay nanay, kay tatay, Lord God, kay Karen, kay Tessa, kay Iboy, Lord God, even kay Kuya Nunoy, in the name of Jesus. Bless the Versales family, Father, oh God, that they will continue, Lord God, na magpagamit diha kanimo, oh Diyos, bisan sa nagkalain-lain man sila nga lugar right now, in the name of Jesus. Lord, touch their hearts, Father, oh God, hear their prayers, Father, oh God, use them mightily, Lord God, diha sa imong kingdom, oh Diyos. O siya karababaya karada siya, radasi, karababaya karada siya, radasi, o karababaya karada siya, radasi, karababaya karada siya, radasi. Lord, even we pray, Father, oh God, for Sister Lynn, Father, oh God, in the name of Jesus, together with his partner, her partner, Lord God, kay Bon, Lord God, kay Tanta, Lord, bind them, Lord God, in understanding, Lord God, in the name of Jesus. Walay kahong ang yawa, Father, oh God, to break them, Lord God, in the name of Jesus. Lord, we pray for breakthrough, Lord God, financially, Lord God, diha sa ilang kinabuhi, oh Diyos. Good health and strength, Father, oh God, sa mata ko sa diha sa ilang, oh Diyos, in the name of Jesus, hallelujah. Even, Father, oh God, Alkanababaya karala siya na si Caterina, Lord God, together with her family, Ginoo, kay Gray o kay Kuya Nunoy, Lord, ikaw Panginoon, magkakatubo, Lord God, sa ilang pagpudya, kanimo, Lord God, magkakatubo, Lord God, sa ilang pugma, diyan, kanimo, utos ko, Lord, they will continue to grow and grow and grow, Lord God, sa ilang ministry, Lord God, sa ilang pagtubo, Father, Lord God, ikaw, Lord God, ang ilang Diyos, Lord God, na matinud-ano, Lord God, even to provide their needs, Lord God, in the name of Jesus. Lord, even I pray for Adriano, family, Ginoo, Kauban, ni Jeka, ni Ate Lilia, Lord God, kay Giselle, Father, oh God, Lord, I pray, Father, oh God, for all Adriano family, Lord God, kay kumaga-bless, Lord God, as they continue, Lord God, to serve you faithfully, Father God, kay Ate Inday Kuwas, Ginoo, Lord, Kauban, ni Hannah, ni Kenken, Lord God, o ni Julian, Lord, bind them in love, Lord God, bind them in understanding, Lord God, in the name of Jesus, Lord, ikaw, Ginoo, maga-bless sa iyang family, Lord God, na Lord, ikaw, Ginoo, magahata kung kalinaw, kalipay, Lord God, sa Kuwas family, in the name of Jesus. Karababaya karada siya, radasi, karababaya karada siya, radasi, Lord, even, Lord God, sa Palamos family, Father God, in the name of Jesus. Kauban, ni Penpen, Ginoo, ni Kiro, Lord God, ni Tutong, ni Tep-Tep, Lord, let your glory fall upon them, Father, oh God, Lord, mercy, Lord God, and faithfulness, diha kanila, O Diyos, in the name of Jesus, that Lord, nobody, Lord God, can have them but you, Lord God. Lord, wala ikaw kumagyawa, Lord God, to destroy the Palamos family, Lord, I pray, Father, oh God, breakthrough, Lord God, financially, Lord God, ila Sister Cindy, Father, oh God, Lord, you can see, Lord God, her faithfulness, Lord God, you can see her loyalty, diha kanila, Lord, I pray, Father, oh God, that you will grant, Lord God, her heart's desire, Lord God, for her family, in the name of Jesus. Ikaw, Ginoo, magtatapon diha sila, Lord God, sa imong hamiling na dugo, O Diyos, na wala ikaw si Satan, Lord God, to destroy them, Father God, in the name of Jesus. Even, Lord God, sa family ni Dea, Lord God, kauban ni Kylie, Lord God, sa iyang anak, O Diyos, o sa iyang entire family, in the name of Jesus, Lord, we thank you, Lord God, for their understanding, Lord God, bisan pa man, despite the distance, Lord God, na Lord, ikaw mag-bless sa kinabuhi ni Sister Dea, Father God, kauban sa iyang family, Lord God, Lord, we pray, Lord God, na ikaw Ginoo, mag-atanggo, Lord God, sa ilang panginahanlan, Lord God, even sa good health, kanunay ni Kylie, Father God, karababaya, kararasya, rarasik, karababaya, kararasya, rarasik, Lord, even we pray for, oh God, for Sister Melody, Lord God, together with her family, Lord, ikaw mag-bless sa life niya, si Melody, kinutagay siya, kanunay, Father, oh God, uba yung panlawas, O Diyos, walay gawong aniyawa, Lord God, to destroy, Lord God, her physical body, Lord God, mentally, Lord God, above all spiritual, Father, oh God, in the name of Jesus, even for the Jimenez family right now, in the name of Jesus, Lord, ako silang inataag, iya kanimo, Lord God, Lord, tagay sila o kapuhaw, Lord God, the true spirit of worship, Lord God, the true spirit, Lord God, of submitting themselves, iya kanimo, Lord God, the true spirit of service, Father, oh God, in the name of Jesus, Lord, right now, Lord God, higapa kasi ni Kuya Jonathan, Lord God, ni Ate May, Father, oh God, na Lord, there is faithfulness in serving you, Father, oh God, that there is loyalty, Lord God, in serving you, Father God, in the name of Jesus, kauban niya, Lord God, ni Mizzy and Tanya, Lord God, Lord, I pray, Lord God, wala ikahong magyawa, Lord God, to destroy the MNS family, Lord God, bind them in love, Lord God, bind them in understanding, Father, oh God, in the name of Jesus, karababaya, kararasya, rarasi, in the name of Jesus, hallelujah, no every form of the enemy, Father, oh God, can destroy the MNS family, Lord God, in the name of Jesus, nor, Father, oh God, their words, Lord God, can be hindered, Lord God, their service, in the name of Jesus, karababaya, kararasya,
God. Lord, continue to bless at the end, Kuya Dave, and Tia, Lord God, as they continue, Lord God, na mapagamit niya sa imong kingdom, Father, O God, even in their act of service, Father, O God, bless them, Father, O God. They are a blessing to us, Father, O God. Lord, we pray, Lord God, financial breakthrough, Lord God, even good health and strength, kanunay niya sa ila, Lord God. Lord, ikaw Panginoon, magapatubo kila sa and Kuya Dave, Lord God, sa ilang service, diha kanimo, O Diyos. Usya karababaya karada syara rasi, karababaya karada syara rasi, karababaya karada syara rasi, Lord, even Father, O God, kay Noria, Lord God, in his family, Father, O God. Lord, I pray, Father God, ikaw magapatubo, Lord God, kay Noria, Lord God, sa Spaniel family, Lord God, even, sa iyang mga kuya, Lord God, even sa iyang mga pagumangkol, Father God, bless his life, Father God, karababaya karada syara rasi, karababaya karada syara rasi, Lord, sa Nyere family, Father God, we pray for Sister Ellen, kauban ni Ading, o siyang partner, Lord God, kay Nanay Luding, Father God, in the name of Jesus, karababaya karada syara rasi, Lord, ikaw Ginoo, mag-bless sa ilang life, Lord God, as you continue, Lord God, to use them, Lord God, as and continue, Lord God, na magpagamit, Lord God, as you continue to grow, Father, O God, mightily, Lord God, in your kingdom, Lord God, even, the second family, Lord God, kauban ni Arvin, Ginoo, ni Karen, Lord God, ni Baby Kester, Lord God, and ni brother-in-law, Father, O God, Lord, we pray, Father, O God, that their faithfulness, their loyalty, Father, O God, ikaw mag-grant, sila mga pag-ampo, Father, O God, Lord, I pray, Lord God, completely, Lord God, kay Sister Karen, sa iyang CS operation, in the name of Jesus, Lord, wala yung infection, Lord God, yung itabo sa iyang tahi, Lord God, in the name of Jesus. Even, Lord God, kay Baby Kester, Lord God, ikaw mag-bless sa iyang life, Lord God, nga wala bisan usap ng mga balatian, ng mga sakit, Ginoo, na magamunit o mag-aabot ng bataan, Father God, because, Lord, it belongs to you, Father, O God, and what yours, Father, O God, is yours, Father, in the name of Jesus. Even kay Arvin, Lord God, protection sa iyang pagtrabaho, kanunay, Lord God, palay ka kung ang yawa, Lord God, na kanunay, Ginoo, magabuba, diya, Lord God, sa iyang physical na lawas, Lord God, Lord, we pray, Lord God, for complete healing diha sa iya, O Diyos, o siya karababaya karada syara si karababaya karada syara si Lord. Even we pray, Father, O God, kay Madel, Lord God, together with her partner, Father, O God, siya mga anak, Ginoo, Lord, right now, Lord God, if I can, ikaw mag-bless, Lord God, sa iya, kinabuhi, Lord God, sa iya mga pag-ampo, Lord God, sa iyang struggles right now, Father, O God, Lord, I believe, Ginoo, nga makita ni mo, Lord God, ang iyang kinabuhi, O Diyos, and Lord, I pray, Lord God, to whatever, Lord God, she is dealing right now, Lord, ikaw, Ginoo, tagbo ni Ini, Lord God, even dito sa iyang mga kalisdanan, Lord God, sa kinabuhi, Lord, I pray, Lord God, release the blessings, Lord God, diya sa iya, Father, O God, Lord, speak to her, Father, O God, kung usa mang Ginoo, may gusto ni mo may tabo sa iyang kinabuhi right now, in the name of Jesus, speak to her, Father, O God, kung siya karababaya karada syararasi, karababaya karada syararasi, o karababaya karada syararasi, Lord, even sa Datuon family, Ginoo, Lord, I pray, Father, O God, ikaw continue mag-bless, Lord God, kauban ni Angel, Ginoo, ni Amber and Devin, Lord God, Lord, I pray, Lord God, that there will be, Lord God, in unity, Lord God, sa life ni came together, Lord God, with Amber, Lord God, even sa mama ni Amber, Ginoo, Lord, ikaw mag-fix, Lord God, everything, Lord God, kung usa mang Ginoo ang ginag-desire sa heart ni Kim right now, Father, O God, Lord, I pray, Lord God, that it will be given diha sa iya, Lord God, in the name of Jesus, hallelujah, siya karababaya karada syararasi, karababaya karada syararasi, Lord, even we pray, Father, O God, for our senior pastor, Father, O God, hallelujah, Dr. Samuel Dompar, Father God, together with his family, kay Mama Rose, Lord God, together, Lord God, sa iyong mga anak, Lord God, in the name of Jesus, Lord, bless, Lord God, the Dompar's family, Lord God, as they continue, Lord God, to lead, Father, O God, kanimo, Lord God, sa mga church plantings, Father, O God, Lord, we pray na pinaagi diha sa ila, Lord God, daghan, Ginoo, nga mga simbahan, na matupod, Lord God, in the name of Jesus, even sa mga teachers sa MIT, Father, O God, usya karababaya karada syararasi, karababaya karada syararasi, Lord, we continue to pray, Father, O God, even, Ginoo, sa mga kayo nga branch, Lord, we continue to pray, Lord God, their faithfulness, diha kanimo, O Diyos, their loyalty, diha kanimo, O Diyos, that, Lord, despite, Ginoo, the physical absence of nanay dito sa Lord God, na dili siya kaadto, Lord, we pray, Lord God, that you will understand the situation always, Lord God, nga, Lord, ang ilang pagdayong, Lord God, not based, Lord God, sa attendance ni nanay, but, Lord, they will focus on you, Lord God, in the name of Jesus, karababaya karada syararasi, o karababaya karada syararasi, Lord, we speak, Father, O God, for spiritual growth, Lord God, in Multivista, Lord God, Lord, we speak, Father, O God, for submission, Lord God, diha sa Multivista, Lord God, hallelujah, karababaya karada syararasi, karababaya, Lord, for
Correct every spirit, Father, O God, that is not belongs to you, Father God. Rebuke every spirit, Father, O God, na nagahinder, Lord God, sa pagtubo nila, Lord God, diha kanimo, O Diyos, in the name of Jesus, the Lord. Even sa ilang kinabuhi, O Diyos, ikaw Ginoo magatanggal sa mga hindrances, Father, O God. Hallelujah, karababaya, karadasya, si Lord, ikaw mag-remove sa bisan usa, Ginoo, nga mga kalag na naadito, Lord God, that is not belongs to you, Father, O God, in the name of Jesus. O karababaya, karadasya, si karababaya, karadasya, si Lord. We pray, Lord God, even in their marriage, Father, O God, na naabot kanunay ang purity, Lord God, the submission diha kanimo, O Diyos, Lord. We believe, Lord God, na makita nimo ang sitwasyon dito, Lord God. Lord, we pray, Father, O God, kung usa kanunay, Ginoo, ang ginaangko ni nanay dito sa Montevista, Lord, ikaw, Ginoo, magatubag ni Ili, Father God, in the name of Jesus. And Lord, we continue to pray, Lord God, that they will continue to grow, Lord God, not only in numbers, but they will grow, Lord God, spiritually, Father, O God, that their faithfulness, diha kanimo, O Diyos, magatubo, in the name of Jesus. Karababaya, karadasya, karababaya, karadasya, si Lord. Even we pray, Lord God, ila Brother Nick, dito, Lord God, ila Flong, Lord God, the Lord, ikaw Paginoon, magapatubo, Lord God, diha sa ila, Lord God, as you continue to use them, Lord God, as a leaders, Father, O God, in the name of Jesus. O karababaya, karadasya, karababaya, karadasya, si Lord, even, Lord God, sa mong kayo, Lord God, na branch, Lord God, Lord, we pray, Father, O God, release more leaders, Lord God, release more members, Lord God, from east, north, west, south, Father, O God, in the name of Jesus. Lord, there will be the spirit of understanding, Lord God, in kayo, Father, O God, the spirit, Lord God, of faithfulness, Father, O God, the spirit of submissive heart, Father, O God, the spirit, Lord God, of willingness, Father, O God, karababaya, karadasya, karababaya, karadasya, Lord, we pray, Father, O God, that despite, Ginoo, sa mga daghan ng mga kakulangon dito, Lord God, Lord, ikaw mag-bless diha sa ilaw, O Diyos, in the name of Jesus, the Lord, they will focus on you, Father, O God, they will continue, Father, O God, to submit themselves, Lord God, in the ministry, Lord God, in you, Lord God, karababaya, karadasya, si Lord, even, Lord God, sa upcoming na retreat, Lord, ang damang ilang kasing-kasing, Lord God, in the name of Jesus, the Lord, masabta nila, Lord God, the true reason, Lord God, the true purpose why they have to attend retreat in the name of Jesus. Lord, tagais sila, Lord God, kamong aton, Father, O God, that they will desire, Lord God, to attend in convention, they will desire to attend sa retreat in the name of Jesus. Lord, prepare their hearts, Lord God, even in Montevista, Father, O God. Na Lord, ang tanan, Ginoo nga, naa sa listahan niya nagpa-register, Lord, they will come, Father, O God, in the name of Jesus. Walay gahong ang yawa, Lord God, to make any excuses, Lord God. Walay gahong ang yawa, Lord God, to make any hindrances, Lord God. Even, Ginoo nga, dili sila ka-attend sa retreat in the name of Jesus. Prepare, Lord God, even the way, Lord God, prepare their dates, Father, O God, in the name of Jesus. Even dili sa bangka, Lord God, nga, Lord, tanang Ginoo nga naa sa listahan, Ginoo nga mo isubmit in the name of Jesus. They will attend sa retreat in the name of Jesus. Prepare our hearts, Lord God. Focus our purpose diha kanimo, O Diyos. O karababaya, karadasya, karababaya, karadasya, karababaya, karadasya, si Lord. Tagain yung kakuha, Lord God, the willingness, Lord God, the availability na mo, Lord God, on that coming event, Lord God, October 19, Lord God. Lord, ikaw, Ginoo, maghahatag, Lord God, kung ka nagaling firm decision, Lord God, that we will go, Lord God, in the name of Jesus. Hallelujah. O siya karababaya, karadasya, karababaya, karadasya, si Lord. Even we pray, Lord God, for the preparations, Lord God, along the way, Lord God, sa International Convention, Lord. Even, Lord God, sa mga attendees, sa hotel accommodations, Lord God, sa room accommodations, Lord God, sa Sunny Point, Lord God, to Soto Grande, Lord God, sa Palos Verdes, Father God, Lord, we pray, Lord God, we ask, Lord God, for your heavenly knowledge and wisdom, Lord God, on how to materialize everything, Lord God, how to organize everything, Lord God. Lord, tagain me, Lord God, of someone, Lord God, that can help us, Lord God, to materialize everything, you know, even, Father, O God, sa mga preparation, mahimong smooth, Lord God, ang dagan, Father God, na walay mga kapulian, Father God, in the name of Jesus. Lord, because this event, Lord God, is not only for us, but for you, Lord God. It is you, Lord God, that we will glorify, Lord God, in this event, Lord God, in the name of Jesus. It is you, Lord God, ang among ginataas, Lord God, this coming event, Father God, in the name of Jesus, that, Lord, dili lamang na mabati ang enjoyment, but, Lord, we will continue to seek you, Lord God. We will seek your presence, Lord God. We will seek your word, Father God, this coming October, Father God. Karababaya, karadasya, karababaya, karadasya, Lord, we pray, Lord God, in the name of Jesus,
Walay mga gahong, Lord God, ang yawa, Lord God, to hinder, Lord God, every preparations, Lord God, what has been done, Father God, in the name of Jesus. O siya karababaya karada siya, Lord God, even we pray, Father God, for our country, Lord God, the Philippines, Lord God. Lord, we pray, Lord God, ikaw, Ginoo, magapadayon, Ginoo, expose, Father, O God, sa corruption, Father, O God, mag-expose, Lord God, sa Senate, Lord God, sa Congress, Lord God, kung usa man mang Ginoo ang dapat nga tanggalon. Lord, we pray, Father, O God, that as we continue, Lord God, to pray for Jerusalem, Lord God, as we continue, Lord God, to pray, Lord God, sa safe, Lord God, sa security, Lord God, the peace and order sa Jerusalem, Lord God, ikaw mag-bless, Lord God, sa among nasod, Ginoo, sa Philippines, Father, O God, because, Lord, the Philippines belongs to you, Father, O God. The Philippines is for Christ, Father God, in the name of Jesus. Lord, we pray, Lord God, that this country, Lord God, will belong, Lord God, sa kanagan in the richest country, Lord God, in the name of Jesus. With all our resources, Father, O God, na dili kami magkulang, Father God, even the Davao City, Lord God. Lord, we pray, Lord God, for the peace and order, Lord God, that is sa among syudad, Father, O God, in the name of Jesus. O siya karababaya karada syarasi sa safety sa among mga anak po, Diyos, in the name of Jesus. Karababaya karada syarasi, karababaya karada syarasi, Lord. Even we pray, Father, O God, ikaw mag-bless, Lord God, sa among mayor, Lord God. Continue, Lord God, to protect him, Lord God. Even, Lord God, Lord, we raise you up, Lord God, the Anita, Father, O God, in the name of Jesus. Lord, we pray, Lord God, for the Women's Center, Father, O God, for the food bank, Lord God, that, Lord, you will use, Lord God, in our rise, Lord God, more sponsors, Father, O God, to provide, Lord God, all the things that they need, Father, O God, in the name of Jesus. Lord, bless, Lord God, the Anita, Lord God, na kanang kay Ate Ayin, Ginoo, as she continue, Lord God, to kanaganin, arrange everything, Lord God, as she continue, Lord God, to work for Anita, Lord, bless her life, Father, O God, na Lord, na kanunay ang pagsinagtanay, Father, O God, na makanay ang tanan, O Diyos. Even we pray, Lord God, for the successful sa mga projects, Ginoo, nga ilang pagkaplanuhan, Father, O God. Even, Lord God, for the Women's Center, Lord God, Lord, bless the lives, Father, O God, of the kanagang sponsors, Father, O God, that, Lord, daghan pa ang matabangan, Lord God, even, Ginoo, ikaw mag-aabot, Lord God, magatagbo, Lord God, sa food banks, Lord God, that, Lord, more people, Lord God, na matabangan, Father, O God, daghan pa, Ginoo, nga mga foods, Lord God, na ma-provide niya sa ila in the name of Jesus. O siya karababaya karada siya, si karababaya karada siya, Lord, thank you, Father, O God, sa pag-uban ka na mo, O Diyos, sa mga pag-angko, Father God, karababaya karada siya, si o karababaya karada siya, Sukaraya kanda sikaraya kaya para suka baba kaya sukaraya kaya sikaraya kaya. Lord, as we continue to pray into your name, Father God, Lord, continue, Father God, and you will give us, Father God, our daily bread, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, hallelujah, hallelujah, O Lord, ang tumuran sa kananamo mga panginahanglan, Father God. Lord, salamat, Lord, that you are the bread of life, Ginoo, sa among mga kinumunti na kami, Ginoo, hindi lamang mabuti, O Diyos, sa tinapay, Father God, apan mabuhay kami, Ginoo, pinaagi sa mga pulong na magawa diha kanimo, O Diyos, sa imong baba, O Ginoo, in the name of Jesus, hallelujah, sukaraya kamda sikaraya kaya. Lord, salamat, Lord, na ikaw magapadayon, Ginoo, mag-provide, Ginoo, mag-supply, mag-sustain sa tanan namong mga panginahanglan, Father God, even, Lord, ang among mga spiritual life, Ginoo, ikaw, O Diyos, magapatubo sa matag usa ka namo, Lord. Ikaw, Ginoo, mag-increase, Ginoo, sa among pagtuo diha kanimo, Lord, na kami, Lord, magasalig diha kanimo, Father God, maging dependent diha kanimo, Father, because you are the source, Ginoo, sa tanan namo mga panginahanglan in the beginning, Ginoo. Lord, you created everything, Father God. And Lord, thank you, Father, na ikaw, O Diyos, magapadayon, Ginoo, magapatubo ka namo, Father God, even, Lord, ang among mga spiritual life, Ginoo, ang among mga prayer time, Ginoo, among mga prayer, personal prayer diha kanimo, Father God. Lord, ikaw, Ginoo, magahatag, Ginoo, o kainit sa matag usa kanamo, Father God, na kami, Lord, magapadayon, Ginoo, na magasik, Ginoo, magalong sa imong presensya matag adlaw sa among nakinabuhi, Lord, that we will continue to abide, Ginoo, diha kanimo o sa imong mga pulong, Father God. Lord, salamat, Lord, ng imong mga pulong, Ginoo, magapadayon, Ginoo, magahatag, Ginoo, og pagtubo sa matag usa o maga-nourish ka namo, Lord, spiritually, Ginoo, na kami, Lord, dili magapabilin, Ginoo, hallelujah.
Lord, na baby Christian, Father, but ikaw, Ginoo, maghahatag, O Lord, ng pagtubo and spiritual maturity sa matag usa, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw, mga badayon, Ginoo, mga tudlo sa among mga kasing-kasing, Lord, as a steward, Ginoo, aning kalibutan, Father God. Lord, ikaw, Ginoo, mga tudlo sa among kasing-kasing, Father God. Hallelujah, na kami, Ginoo, maging mahinatagon, Father God, o kami, Ginoo, magabalik, Ginoo, kung unsa ang angay diha kanimo, Lord, in the name of Jesus. Hallelujah. So kabayasik Araya kanda sukaraya kaya sikababahaya ara sukaraya kanda sikaraya kaya sukababahaya. Lord, salamat, Ginoo, sa mga destiny helper na imong ginapadala sa matag usa ka namo, Father God, na sila, Ginoo, imong ginagamit, Ginoo, to answer, Ginoo, ang among mga pag-ampo diha kanimo, O Dios. Lord, salamat, Lord. Hallelujah, O Lord, that you are on time of everything, Ginoo, na mag-provide, mag-sustain sa among mga pangnahanglan, Father God. Salamat, Lord, na ikaw na kapadayon, na mag-provide aning kanamo, O Dios, in the name of Jesus. Hallelujah. Sikaraya handa, araso kababahaya, sikaraya haya, araso karaya handa, sikaraya haya. Hallelujah, O Lord. Lord, anaya, Ginoo, ang among mga kinabuhi, Father God. Lord, nagapangayo kapasayloan diha kanimo, Lord, sa tanan namong mga sala, Ginoo. Lord, pasayloa ako, Ginoo, sa akong mga sala diha kanimo, Father God. Lord, ikaw, Ginoo, nasayod o nakahibalo, Ginoo, sa akong kinabuhi, Father God, in secret man, Father God. Lord, ikaw, Ginoo, hallelujah, magkapatayon, Ginoo, magahinlo ka na ako, Lord, tabangi ako, Diyos, na ako, Lord, magalakaw, Ginoo, na putli, diha sa iyong matubangan, O Diyos. Pasayloa ako, Ginoo, sa akong mga pangunahuna, Ginoo, sa akong mga palutihon, sa akong ginuhatan, Ginoo, na dili makapahimaya, diha kanimo, Lord. Even, Lord, ang akong kasing-kasing, O Lord, hallelujah, ikaw, O Diyos, hallelujah, magapasaylo ka na ako, O Lord, kung hilui ako, Ginoo, in the name of Jesus, O Lord. Lord, ialay ng akong kasing-kasing diha sa iyong mga tubangan, Father God. Ialay ng akong kasing-kasing into your will, Father, in the name of Jesus Christ. And Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, hallelujah, napasaylo ka na mo, Father God, sa tanan namong mga sala, Ginoo, among kapakyasan, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, hallelujah, ikaw nagtudlo sa among mga kasing-kasing na kami, Ginoo, maging mapasayloon, O Diyos, sa among mga kaigsuunan, Ginoo, na nakabuhat o dili maayo ka namo, Father God. Lord, ikaw, Ginoo, hallelujah, Lord, nagtudlo sa among mga kasing-kasing, O Lord, na kami, Ginoo, hallelujah, ang ay, Ginoo, na maging mapasayloon diha kanila, Father God, in the name of Jesus Christ. Lord, salamat, Lord, sa grasya na imong gihatag sa matag usa ka namo, na kami, Ginoo, makapasaylo diha kanila, O Lord, o kanila among ikalimtan, Ginoo, na wala, Father God, hallelujah, dinig na, Ginoo, angay, Ginoo, na magapenetrate, Ginoo, sa among mga kasing-kasing, Father, but ikaw, O Diyos, naghatag o kagawasan sa matag usa o magatibabaw, Ginoo, ang among paghigugma sa matag usa, Ginoo, in the name of Jesus Christ. And Lord, sa among mga pagtakaw, O Diyos, Lord, ikaw, O Lord, magapahilayo ka namo, Lord, sa tanang mga tentasyon, Ginoo, hallelujah, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na sa among mga pagtakaw, Ginoo, analo na kadaugan sa matag usa, Ginoo, that we are more than conqueror, Father God, in all things sa among mga kinabuhi, pinaagi, Ginoo, sa imong paghigugma ka namo, Father God, and we can do all things, Ginoo, pinaagi, O Diyos, sa imong paghatag o pusog sa matag usa ka namo, Father God. Lord, salamat, Lord, that we will use and put on, Father God, your full armor, Ginoo, sa among mga kinabuhi na kani, Ginoo, hallelujah, will be a defensive and offensive weapon, Ginoo, hallelujah, Lord, against, Father God, sa mga buhat, sa mga kaaway kanamo, Father God. Lord, salamat, Lord, that we will use and put on, Father God, the breastplate of the righteousness, Ginoo, na magagay sa among mga kasing-kasing, na ikaw lamang, Ginoong Jesus, ang naghatag o pagkamataro kanamo, Father God, not in our self-righteous, but your righteousness, Ginoo, ang ay, O Lord, na magibabaw kanamo, O Lord, sa among mga kasing-kasing, Father God. Lord, guard our hearts, Ginoo, na naa, Lord, hallelujah, Lord, ang humility diha sa mga tubangan, Father God. Lord, guard our hearts, Ginoo, na walay buhat sa kaaway, Ginoo, hallelujah, O Lord, ang mag-penetrate, Ginoo, hallelujah, sa among mga kasing-kasing, kung maghahatag, Ginoo, dili maayong emosyon kanamo, Father God, in the name of Jesus Christ. And Lord, thank you, Father, na among, Ginoo, pagamiton, Ginoo, ang imong belt of truth, Ginoo, ng imong kamatuoran, O Diyos, hubot sa among mga kiliran,
sa among mga kinabuhi, Father God, na ikaw, Ginoo, hallelujah, ang kamatuoran sa among mga kinabuhi, ikaw, O Diyos, ang dalan o kinabuhi ka namo, Father God. Lord, salamat, Lord, na pinaagi sa imong mga pulong, Ginoo, kaniloy maghahatag og empowerment sa matag usa, Ginoo. And thank you, Lord, that you will set us free, Father God, from all the lies, Ginoo, sa kalaban, Ginoo, sa enemies sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, that we will continue to abide, Ginoo, sa imong mga pulong, Ginoo, na kaniyo, Lord, magauban sa among mga kinabuhi, Lord, na kaniloy magahatag o reservation ka namo, Father God, in the name of Jesus Christ. Lord, salamat, Lord, na sa among mga pagtakaw, Lord, another the confident and the boldness, Ginoo, sa matag usa ka namo, Father God. Lord, salamat, Lord, for the authority, Father God, and the power of the Holy Spirit, Ginoo, na mag-auban sa matag usa ka namo, Father God, na kami, Ginoo, hallelujah, Lord, bisan asa man mi, Ginoo, Lord, mag-aadto, Dios, anaa, Lord, ang boldness sa matag usa, Lord, to share, Father God, sa imong mga pulong, Father God, na among mga kinabuhi, Lord, will be a sword, Father God, a light and salt, Ginoo, hallelujah, Lord, in our families, Ginoo, hallelujah, in the community, Father God, in the name of Jesus, hallelujah, sikarayahanda sukababahaya, ara sukarayahanda sikarayahaya sukababahaya, hallelujah, O Lord, Lord, salamat, Ginoo, na among pagamiton, Father God, hallelujah, ang shield of faith, Ginoo, na kani, Ginoo, magaprotect sa matag usa ka namo, Ginoo, na naa, Lord, ang assurance and secured, Father God, kay tungod ikaw, Ginoo, magapanalipod ka namo, Father God. Lord, thank you, Lord, na ikaw, Lord, mag-increase sa among mga pagtuo, Father God, no matter what man, Ginoo, ang mga situation na among ginatubang, but Lord, kami, Ginoo, magasalig diha kanimo, Father God, magatuo diha kanimo, Lord, that you are in control of everything sa among mga kinabuhi, and no form of weapons of enemies, Ginoo, shall prosper kanamo, Lord, in every scheme sa kaaway, Ginoo, and every strategy sa kaaway kanamo, Lord, kani, Lord, dili maga-penetrate kanamo, Father, o maga-prosper sa among mga kinabuhi, in the name of Jesus Christ. Hallelujah, O Lord. Lord, salamat, Lord, na sa among mga pagtakaw, Ginoo, among pagamiton, Ginoo, ang imong helmet of salvation, Father God, na mag-protect sa among mga pangunahuna, Father God. Lord, salamat, Lord, na ang imong mga pulong lamang, Ginoo, ang ay na mag-remain sa among mga pangunahuna, Father God. Lord, salamat, Lord, that you will protect our mind, Ginoo, hallelujah, na walay buhat sa kaaway, Ginoo, mag-kurap sa among mga pangunahuna, Father God. Even, Lord, hallelujah, kani mga kalibutanong butang, Ginoo, na dili, O Lord, hallelujah, mag-poison, Ginoo, sa among mga pangunahuna, Father God. Lord, salamat, Lord, na kani, Ginoo, magapabilin, O Lord, ang imong mga pulo, o magapa-remind ka namo, O Lord, hallelujah, na ikaw lamang, Ginoong Jesus, hallelujah, nagluwas ka namo, Lord, pinaagi, O Lord, sa ilang paglangsang liha sa imong sa krus, Ginoo, ng imong binilihing dugo, Ginoo, maulod na nag-agas o naghilo sa matag usa ka namo, Lord. Lord, bless our thoughts, Ginoo, na ikaw lamang ang mahimaya, Ginoo, hallelujah, Lord, sa among mga pangunahuna, Father God, in every decision, Father God, na among pagabuhaton, O Diyos, in the name of Jesus Christ. And Lord, thank you, Father God, na sa among mga pagtakaw, O Diyos, Lord, among pagamiton, Ginoo, ang imong sword of spirit, Ginoo, na kani, Lord, ang imong mga pulong, Lord, magarema sa among mga kinabuhi, Father God, ang imong mga pulong, Ginoo, mao, O Diyos, kani, Lord, ang imong ginhawa, Ginoo, naghatag, Ginoo, hallelujah, o pagtulog sa matag usa, naghatag, Ginoo, hallelujah, ang pag-correct ka namo, Lord, nag-review ka namo, Father, o nag-train ka namo, Lord, how to live righteous kauban nimo, Ginoo. Lord, salamat, Lord, ng imong mga pulong, Ginoo, hallelujah, Lord, will penetrate in our soul, in our spirit, Ginoo, na kani, Lord, hallelujah, is like two edges of sword, Ginoo, na magaturok sa among mga kasing-kasing, Father God. Lord, salamat, Lord, that we will continue to abide, Ginoo, sa imong mga pulong, ng imong mga pulong, Father God, hallelujah, O Lord, harasikaraya, handa sukapabahaya, sikaraya, Lord, your word is a lamp unto our feet, Father God, and a light unto our path, Ginoo, na ikaw lamang, Ginoong Jesus, hallelujah, Lord, ang na mahimaya, Ginoo, sa among mga kinabuhi, O Lord, o ang imong mga pulong, Ginoo, magauban sa matag usa ka namo, Father God. Lord, salamat, Lord, na sa among mga pagtakaw, Lord, we are more than conquerors, Father God. We are more than victorious, Father God, hallelujah.
hallelujah, nanalo ng kadaugan sa matag usa, Ginoo, in the name of Jesus Christ. And Lord, thank you, Father God, hallelujah, that your hedge of protection, Ginoo, mag-surround sa matag usa ka namo, Father God, hallelujah, in all areas sa among makinabuhi, Father God, nalo lang yung hedge of protection, Father God, hallelujah, sa matag kinabuhi, Father God, hallelujah, na naadri, Father God, ibinod sa among makaigsunan, Ginoo. Hallelujah. Lord, na nag-view sa among Facebook Live tonight, Father God. Lord, salamat, Lord, nanalo ng iyong protection, Ginoo, and every families, Ginoo, and every individuals, Ginoo, in the name of Jesus Christ. Hallelujah, O Lord. Lord, thank you, Father, na ikaw, Ginoo, ang among fortress, Ginoo, hallelujah, ang among refuge sa among kinabuhi, O Lord, na ngay namong balikan, Ginoo, sa among makinabuhi, Father God. Thank you, Father God, hallelujah, that all the glories belongs to you only, Father God, na ikaw lamang, Ginoong Jesus, ang ay namong pasidunggan, alagaran o pasalamatan sa among makinabuhi, Father God. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, na ikaw lamang mahimaya, Ginoo, sa among makinabuhi, Father God. And Lord, thank you, Lord, for all the blessing, Ginoo, as we hallow your name, Ginoo, sa among makinabuhi, na ikaw lamang, Ginoo, angay, Ginoo, may taas sa among makinabuhi, Father God. Lord, thank you, Lord, for all the benefits, Ginoo, for your faithfulness, kanamo, Father God. Thank you, Lord, for your loving kindness, Ginoo, and your goodness sa matag usa kanamo, Father God, na ikaw lamang, Ginoo, ang ay namong ibayaw, pasalamatan sa among makinabuhi, Father God. Lord, thank you, Father, hallelujah, that you are the Lords of the Lords, Father God, the Kings of all Kings sa among makinabuhi, O Lord, that you are the Father in heaven, Ginoo, that able to provide, Ginoo, to sustain and to guide us, Father God, and to protect us, Father God. And Lord, salamat, Ginoo, sa grasya, Ginoo, na imong ginapadayon, ginabubo sa matag usa kanamo, Father God. Lord, apart from you, Ginoo, at may mabuhat, Ginoo, pinaagi sa among makusugong kaalam. Apan salamat, Lord, that nothing is impossible diha kanimo, Lord, na wala may angay ikahadlok, Ginoo, wala may angay ika-worry, Father God, because we are secure into your hands, Ginoo, in the name of Jesus Christ. Lord, thank you for everything, Ginoo, and Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw lamang, Ginoo, ang ngayon napasidugan, Father God. Lord, ikaw, Ginoo, magasilyo sa tanan namong mga pag-ampo, Father God, na kaniloy dili magabalik kung kawang diha kanimo, Father God. And by our faith, Ginoo, Lord, ikaw, Ginoo, magatubagan ni kanamo, Father God, hallelujah, according to your will and according to your time and purpose sa among makinabuhi, Father God. Lord, dalaygon ka, Ginoo, o walay katapusan sa among makinabuhi, Father God, for thine is the kingdom, the power, and the glory forevermore sa among makinabuhi. Kung among ginabalik ang dugo ug himaya, alam lamang diha kanimo, O Dios, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Amen. Nagpapadayon kita sa pagtindog alang sa pag-ampo sa ato mga offering. Let us raise our offering. Hallelujah, Lord, in the name of Jesus, we thank you, Father God, we lift you, Lord God, as we give back, Lord God, that is due to you, Father. Lord, dagan salamat po Diyos sa pag-provide, Ginoo, sa mga panginahanglan, gikan sa gamay at sa dako, Lord God, ng mga butang, Father God. Lord, gusto, Lord God, for teaching us how to manage, Lord God, our finances, Father God, how to give back, Lord God, kanino, Diyos, sa mga blessings, even, Lord God, sa pagpalambo, imong Ginoo, sa mga sources, sa among income, Lord God, sa mga promotions, Lord God, imong giandam, Lord. We pray, Lord God, and we declare, Father God, all the blessings, Lord God, imong giandam, alang kanang, Lord God, we will claim it in Father God, tulay ka kung ang yawa, Lord God, to hinder it, Lord God, in the name of Jesus. Even we pray, Father God, na kining monetary offering, Ginoo, is may imong use for, Lord God, sa imong kingdom, Lord God, for the expansion of your territory, Father God, pagilitanan, among ginabalik, kaya kanimo, lumawag himaya, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Muhatag sa kalipan, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipan, diha sa Ginoo. Dayon na ang Diyos, musalikan niya, sa malipayong kasikas,
Lord, as we have promised that as we delight on you, you will give us the desires of our hearts, Ginoo. Salamat, Ginoo, Lord, hallelujah, nga din ikaw ang Diyos nga nagaingon, nga dili kami angayan, nga magakabuon, but by prayer and supplication, with thanksgiving, Ginoo God, we will make known our request unto you, Ginoo God. So Lord, salamat, Ginoo, nga ikaw ang Diyos nga magapadayon, nga magapadala, Ginoo God, sa katubagan, sa among mga pag-ampo, Ginoo God. Lord, ikaw ang tuguran ni ini, wala kami lain nga dalampanan, wala kami lain nga saligan, Ginoo God, kung dili ang imong ngalang Jesucristo, Ginoo God, maoy mga tubag, Ginoo Lord God, matinud-anon nga nagapaminaw sa among mga pag-ampo, Ginoo God. Lord, salamat, Ginoo, sa di kami pagkatapos sa among panibahon, Ginoo, ikaw ang Diyos nga mga uban, inubanan sa kalipay o kalinaw, sa imong pagbungkus sa usa ka gugma sa matag usa ka namo, Ginoo God. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Ugang tanan magaingon o Amen and Amen.